Heddi, heddi, today, today. Fe ddysges i, fe ddysges i geiriau newydd. I learned new words today. Beth oedd y geiriau newydd, Bobsy? Beth oedd y geiriau newydd, Bobsy? Beth oedd y geiriau newydd, Bobsy? Hey, Bobsy, what were the new words? I'll tell you now. Dwi wedi myllu, dwi wedi mwrno, dwi wedi trynhau, dwi wedi mynd yn glos, dwi wedi tecau, dwi wedi hunoni, dwi yn y myllu, ac yn y mwndra, ac yn y trymedd, ac yn y rhythu, ac yn y myllu, ac yn y mwrno, yn y trymhau, ac yn y mynd yn glos, yn y tecau, a'r hunoni, yeah. Geiriau newydd, geiriau newydd. Yn y mwynglawdd, yn y pwll glo, yn y mynwesu, a'r cofleidio, yn yr anwesu, yn yr ananwylo, yn y coleddu, nid y cam-drin, nid yn y cam-drin, ond yn y mynwesu. Dwi'n teimlo'n ddiddig, dwi'n fodlon, dwi'n fodlon gar, dwi'n ddigyffro, a dwi'n llonydd, a dwi'n dawel, dwi ddim yn aniddan, dwi ddim yn anfodlon, oh yeah. Sing along. Y geiriau newydd. Du, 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 yeah. Ond ti'n gwybod be dwi eisiau dysgu? Dwi eisiau dysgu gwahaniaeth rhwng scientism a science sydd yn ffurfio cysyniad. Wedyn mae'n rhagfynegi, a wedyn mae'n profi, a wedyn mae'n dod i gasgliad ar ôl dehongli a dadansoddi. Un peth di o ddim yn neud yw aros yn yr unfan. Fel y scientism sy'n mynd ar fy nerfau, sy'n gwthio narratif sydd ddim yn wir, sydd heb ei brofi, sydd heb ei brofi. Let's go! Geiriau newydd, cysyniadau newydd, profiadau newydd.